Izin Jenderal, Indonesia kini sedang tidak baik-baik saja. Undang-undang dan peraturan disusun seolah hanya berdasarkan pesanan atau sekedar spekulasi tanpa landasan yang kuat. Ironisnya, para petinggi negeri ini lantang bersuara di media, namun mendadak bisu saat rakyat datang mengetuk pintu. Yang terdengar hanya gemuruh langkah kaki, keras dan menggema. Kosongkan tempat ini atau kami tangkap. Selamat jalan keadilan. Selamat jalan keadilan. Selamat jalan keadilan.